per la corsa. Ma ti vedo su Facebook. Ok. Grazie. La postazione questa è la migliore, penso, per vedere.